fais quoi? Je fais de la SMR. Je vous attendais pour faire les Smarties ou les M&M's. les M&M's. Attends, c'est prêt? Tu peux écouter? Oui, tu peux écouter. Par contre, attends, fais doucement. On va manger des M&M's. Tu peux remettre. Hein? Tu peux remettre. Ouais. Non mais... Ah, tu te dégoûtes, papa.